Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sigeunab pujoe mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang selalu melimpahkan rahmat dan nikmat kepada geutanyoe, sehingga lé geutanyoe dapat merasakan bagaimana lazatnya beriman dengan iman yang benar, beragama dengan agama yang benar. Selawat dan saleuem kepada Nabi yang sangat mulia, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Teungku-teungku, gurée-gurée kamoe mandum nyang hadir, pengurus masjid, dan seluruh jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, uroe nyoe jadwal nyang ka lheueh kamoe tetapkan Abu Ismi sebagai Ketua MPU di Kabupaten Pidie. Mungkin beliau kurang sehat, berhalangan, maka untuk mengisi waktu dan memberi nasihat, insya Allah akan tuan sampaikan sekedar kemampuan daripada ulôn tuan. Jamaah sekalian, uroe nyoe adalah uroe 10 Muharram, ataupun kebiasaan tanyoe kheun uroe Asyura. Isyrun maknanya 10. 10 Muharram. Apa yang terkandung di dalam 10 Muharram? Sangat luar biasa. Sejarah-sejarah mencatat kejadian-kejadian yang sangat agung, yang sangat besar, yang bisa untuk geutanyoe kenang untuk selama-lamanya, terjadi pada 10 Muharram. Di antaranya, neupeujeuet donya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donya nyang ka tanyoe meuudeb di alam donya nyoe, nyoe keujadian geupeujeuet jameun 10 Muharram. Walaupun sejarah-sejarahnya, watée geupeujeuet donya, donya nyoe goncang hingga neupeurintah, neulakée, neupeugah oleh malaikat, "Ya Allah, donya nyang ka lheueh Droeneuh peujeuet nyoe goncang, ya Allah, meuyok-yok, ya Allah." Malaikat cok beusoe-beusoe culok dalam donya, dalam bumoe nyoe. Lheueh geuculok beusoe, donya nyoe teunang. Kemudian bergoncang kembali. Lapor lom malaikat, "Ya Allah, ka lheueh lôn tuan pasoe beusoe. Ka goncang lom, kan goyang lom bumoe nyoe, ya Allah. Pasoe ie." Lagée nyan cit. Kemudian geuyue pasoe apui, lagée nyan cit. Geuyue pasoe angén, lagée nyan cit. Hingga neupeurintah oleh Allah, "Peuduek bukét-bukét, wahai malaikat." Ka bumoe geutanyoe nyoe na bukét, na gunong-gunong sibagai labang donya. Hingga teunang, geumpa lom, goncang lom. Peuduek lé gata, wahai malaikat, pahala seudeukah. Rupanya teutab bumoe nyoe, aman bumoe nyoe, aman nanggroe nyoe deungon na pahala seudeukah. Bagaimana lé geutanyoe teukeudi hana tatem meuseudeukah lé? Ka teubukti neukalon jinoe. Rata-rata sagoe teujadi bala dan lain sebagainya. Kemudian 10 Muharram, neuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam bersalah dengan Allah. Neuk pajoh boh khuldi. Geupindah alam, dari alam syurga pindah pada alam dunia. Geutaubat Nabi Allah Adam. Di na taubat Nabi Allah Adam 40 thon. 40 thon geutaubat Nabi Allah Adam geumo, uroe malam geumo. Maka dalam riwayat, ie mata Nabi Allah Adam jeuet krueng, ilée ie krueng nyan dum taubat. 40 thon baru geuteurimong taubat seorang nabi, seorang rasul, 40 thon. Cuman, kesalahan bacut bukan dosa, apalagi geutanyoe yang berdosa, yang meulabu deungon dosa ubit, yang mantong meuikat-ikat deungon dosa-dosa rayeuk, ék na tobat geutanyoe. Seorang nabi 40 thon baru geuteurimong tobat. Tobat Nabi Adam geuteurimong itu uroe Asyura. Kemudian sôk fitrah Nabi Nuh. Peurintah Allah, "Wahai Nuh, nyoe akan lôn peuék ie raya. Peugét lé gata jalô nyang beurayeuk supaya lôt binatang-binatang ureuëng-ureuëng nyang ék dalam fitrah gata." Pat lôn cok kayée, ya Allah, pula. Watée geupeugét jalô nyan kon kana kayée laju. Menandakan Allah Subhanahu wa Taala geuanjurkan bagi geutanyoe beuna sifat ikhtiar. Na rezeki geutanyoe kon ngon ya gani, ya gani. Musti lé tanyoe ikhtisab. Musti beuna usaha, diiringi deungon doa, dan diakhiri deungon ridha daripada pembagian rezeki Allah. Pula bak kayée, ploh-ploh thon pula bak kayée, hingga trok saboh watée peurintah untuk geupeugét fitrah nyang cukup rayeuk. Ka lheueh geupeugét fitrah, rupanya han seb, ét kadar limong bak bak kayée teuk keupapeuen fitrah. Peurintah lé malaikat, "Jak koh bak kayée lam glé nyang cukup rayeuk." Geujak koh teuk. Geuplah keu bapeuen lagée ukoran bapeuen nyang kana. Peue teuma meutuléh bak bapeuen mandum nyan? Abu Bakar Siddiq. Subhanallah. Watée nyan gohlom lahirnya Muhammad. Gohlom lahirnya para sahabat-sahabat. Tapi sahabat Nabi yang paling mulia teutulis bak papeuen bintéh daripada fitrah Nabi Nuh. Han seb bak kayée, jak koh lom. Geuplah lom bak kayée, meutuléh bak kayée nyang keudua, Umar bin Khattab. Ubena bapeuen nyang geuplah meutuléh nan Umar bin Khattab. Han seb lom, jak mita lom bak kayée. Geuplah lom meutuléh nan Utsman bin Affan. Bak kayée nyang keupeuet geuplah lom meutuléh lom Ali bin Abi Thalib. Subhanallah. Lheueh geupeugét, geupeugét, han seb sibak bak kayée teuk, jak mita. Untuk mangat sempurna fitrah. Geureumpok bak kayée nyang cukup rayeuk di antara bak kayée-bak kayée. Ban geuplah meutuléh Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan fitran Nabi Nuh. Teutulis empat nama sahabat Rasul dan droeneuh Nabi nyang mulia teutulis bak fitran Nabi Nuh. Peuék bina binatang-binatang. Peuék ubena ureuëng-ureuëng nyang tem ikot. Malah ureuëng inong Nabi Nuh seundiri han geutem ikot. Aneuëk geuh han geutem ikot. Geutanyoe walaupun seorang ayah hana sanggup untuk mengajak lé geutanyoe kepada kebaikan, hana sanggup lé geutanyoe. Karena yang mengajak kepada kebaikan, mendapat hidayah kepada kebaikan itu tugas Allah. Ureuëng inong geuh punya alasan na gunong nyang manyang. Aneuëk punya alasan ék diplueng deungon ukuran nyang jiôh. Tapi itu takdir Allah. Troklah ie raya. Seulamatlah ureuëng-ureuëng nyang na dalam fitran dan binatang-binatang. Bak saboh masa sôk fitran, ka itreun ie bak Bukét Judi. Hingga oleh Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang na dalam fitran, "Hai, peue na tinggai makanan-makanan? Geutanyoe nyoe ka trok watée nyoe makanan nyang hana lé putra na." "Hana lé, ya Nabi Allah. Nyang na kacang-kacang, peusapat." Peusapat kacang peugét makanan, jeuet keu bubur, maka uroe nyoe lahé bubur Asyura. Di ureuëng-ureuëng awai, ureuëng inong awai, geupeugét bubur Asyura. Geupeusapat kacang-kacang, kacang-kacang geupeusapat walaupun rasa beda deungon bubur biasa. Tapi nan, geutanyoe kon rasa bubur nyan, mengenang sejarah. Sejarah 10 Asyura, sejarah 10 Muharram, uroe Asyura, sôk fitran Nabi Nuh dan terjadi bubur makanan untuk terakhir bagi ureuëng nyang na dalam fitran Nabi Nuh. Kemudian, seulamat Nabi Allah Ibrahim, óh teuh ditot lé Namrud. Kemudian seulamat Nabi Yunus di dalam pruet eungkot. Kemudian seulamat Nabi Allah Musa beserta dengan pengikut-pengikutnya. Tenggelamnya Fir'aun laknatillah uroe Asyura. Maka kaum Israel, uroe 10 Asyura, uroe nyoe ipuasa mandum. Ipuasa lé ureuëng nyan. Karena untuk mengagungkan kejadian pada Nabi Allah Musa. Trok Nabi geutanyoe u Madinah, jak lapor lé para sahabat, "Ya Rasulullah, nyoe singoh uroe Asyura. Ureuëng-ureuëng Israel nyoe puasa mandum untuk mengenang kembali sejarah pada Nabi Allah Musa." Peue neupeugah lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, mantong mulia lôn deungon Musa. Maka puasa lé gata singoh uroe Asyura, tamah uroe nyoe sidroe teuk uroe Tasu'a." Maka na puasa Tasu'a, uroe 9 Muharram, dan uroe nyoe uroe 10 Muharram, untuk membedakan keagungan Nabi, kemuliaan Nabi menyangkut dengan ibadah. Jamaah sekalian, ka uroe nyoe lé geutanyoe kadang na taibadah, na tapuasa, alhamdulillah. Teukeudi geutanyoe hana tapuasa, puasa hati, mangat rôh lam ibadah. Hana puasa hati, puasa mulut uroe nyoe. Peugah haba nyang faedah-faedah. Bri naseuhat keupada aneuëk. Bék tadeungoe lé geutanyoe tutoe-tutoe narit nyang memang jeuet keu gadôh daripada pahala ibadat geutanyoe. Nyoe uroe nyoe uroe nyang sangat mulia. Maka dengan demikian, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, juga dalam satu sejarah, Berakhirnya alam dunia, kiamatnya juga datang pada hari Asyura, bertepatan juga dengan hari Jumat nyoe uroe nyoe. Subhanallah. Maka uroe nyoe uroe nasihat bagi geutanyoe. Geutanyoe nyang mantong neubi umu bacut sapo lé Allah. Cuba peugét perubahan dari sisa-sisa umu geutanyoe. Beumeutamah toe geutanyoe deungon Allah. Beumeuningkat ibadat geutanyoe. Jinoe gohlom meurasa teulah teuh. Hana meurasa teulah lom. Óh watée karab meupisah tuboh deungon nyawöng geutanyoe, nyan trok masa teulah hana guna lé. Allah mantong sayang daripada geutanyoe. Walaupun dalam geusayang oleh Allah kepada geutanyoe, tateurimong gaséh sayang Allah kepada geutanyoe kadang ru ie mata teuh. Tapi itu yang terbaik. Sidroe yah na aneuk nyang paleng geugaséh, teungoh lucu-lucu alang, dikeue mata geuh abéh umu. Soe nyang han seudeh? Mandum geutanyoe meurasa seudeh. Na ureuëng nyang memang teungoh mangat-mangat geumeukat, teungoh mangat lagot, teungoh le langganan laén sebagainya. Ikeue mata kalon apui abéh hareuta, ru ie mata, jeuet takheun bék. Itu takdir Allah. Itu rahsia Allah. Peue nyang dilikot nyan, tanyoe hana ék tajangkau nyang demikian. Tapi yakinkanlah, segala sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita, itu yang terbaik. Maka lé geutanyoe beuna sifat menerima qada dan qadar Allah. Dengan catatan diiringi geutanyoe dengan usaha. Bék langsong tavonis, alah peue taibadat teuga-teuga that, peue tameuseudeukah le-le that. Meunyoe geuneuk peutamong syeuruga lé Allah, kon geupeutamong cit. Nyan keuh makam geutanyoe nyan. Tanyoe kehidupan manusia nyoe punya makam, punya martabat. Makam geutanyoe, makam-makam ihtisab. Rezeki na payah tausaha, nilai pahala dalam ibadah geutanyoe payah ibadah, nyan tingkat geutanyoe. Ka kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe nyang tarasakan uroe nyoe uroe Asyura, udeb geutanyoe dalam uroe nyang peunoh keubeureukahan, peunoh peungampunan Allah, yakinkanlah, untuk keudepan di geutanyoe, keukurangan-keukurangan dalam ibadah geutanyoe, cuba tapeugét perubahan, sehingga lé geutanyoe, udeb geutanyoe hana sia-sia, roh geutanyoe akan trok langsong di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin.